Kiambo tekeno kwaena onso no nkango wa Kongo dentotela mono amwaneno mono anlekeno mono nkundeno mono antekolweno mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo yeza tumbulwila mundinga ya kikongo kiangani kiaku mbuta kina mvwidi mbuta awe kakaluna mavimpi uyeto kikilo kwaku tuna mavimpi munalendo kia mfumu nzambi ngizidi kaka mwamundingeto ya kikongo mpasivo muna vuatu muna kaka endingeto ya kikongo yeki nkulukieto unu samungizidi wawu uluvuatu muku luanza unanza ita diatila iwawu kikilu ngizidi vovela mundinga ya kikongo kadi tutomeneza yavo kuna nti ibokelelo vo Estados Unidos de America États-Unis d'Amérique ikuwa kuna mfumu wampa wayadidiko wateka giala kala kolo wawo vutukididi akava na fulu kia mayalu mpasivo katwadisa entiao wawo nkotelwani kaka kakotele yani wizidi ye mambo mampa wizidi ye nsiku myampa wawo yani ukamwenevo muna ndiatisilwani ya mvuwawu ovo ya tekwinake kwenda fokola kimfumo kiani kabakidi omaya alamandi yani kikilo mwene vo ozengele vo yani kazolele kwani njenja zikotelanga munzila za malo kovo njenja zikotanga kuna ntiani bakondwa enkanda yani kikilo utakula ovo utavutulo wantu kuna zinti zao kuna batuka okwa kunti ya Brazil mvuandanga okwaku wantu benavutulwa kala beta lua kilavo bamana bindi komoko beta vutulwa wantu bana bakota vo munzila ya malu bekotelanga kebena kikilu yenkanda ko munavuanda kuna nti ya ina ya États-Unis d'Amérique vo Estados Unidos d'América yao kikilu beta vutulwa yidina vo ngizidi mpasitwa vovela ediambo diodovo ya vanu samu kwa ndonga onto no mwamundinga ya kikongo kadi ndonga wantu ikotelanga munzila ya malu wa uvo yani mfumu ya mayala obokelelo munankumbovo ya Donald Trump yani utavutula kikilu wantu ahonso no bana bakondwa enkanda idinavo ngizidi mpasivo ya samunavo kinavo kwa kunti ya Brazil ovo Brazil mvuandanga okwaku mfumu wa mayala mpe kwaku obokelelo munankumbu ya Lula da Silva Inácio yani kikilu otelamene mpasivo munanwani na enkangwani ovovelevo yani mayala ma Estados Unidos America yau bazolelevo ovo bavutudila nkangu wa Brazil kwa kumuna luzitu lwa ontono kadi o Brazili luzitu kevananga kwa wantu yani mpe luzitu kazolele baka vo yani vo maye ontu adisi wanti ya America yani vo ke vutudila nkangu wa Brazili muna luzitu lwa ontono ko yao kwaku bevaikise ngolo zau mpasivo ba nuanina enkangwa ukade ngolo zazina bena zau unkapu kaka ba besinga tula manafulu mpasivo ediambu diavangama idinavo ngizidikikilu mpasi yavovele diambu vo wa ntwadisa kwa kunti ya Brazil yani kikilo baki de nzengelo inayambo tovotela mene mpasivo munanwani na nkangwa ni wauna kikilo difwano kini koncho ntwadisi anti ya onto novo mwene vo nkangwani uta saka nenwa nkangwani uta kebena vano luzituko yani kikilu tela maka tela manga munanwani na nkangwani dinavo kanana voko yani mfuma akwa kunti ya Brazil yani ovovele vo yingeta vo kula lukula ovo luvutu la kanti luvutu dila muna luzitu lwa onso ne diambu diodio kikiliudi tomene kumvana ekese muna vo ntwadisi anti otela mene mpasivo munatani na nkangwa ni wauna kikiludi fwano kinidina vo ngizidi mpasivo yavana fioti unamono ngita mwena unatufute mokene na mundinga ya kikongo kadi oyeto andombe ngase mopepe kaka tukwendelanga vo mwene kaka nkangwa onsono kuna ndambo ya ina beta kuenda ngepedi akawele idina vo tukebanga kikili munandiati luzeto vo vaika tuvaika mkonzo muntu vo una yempwasi yani vo una ye nkadilwani vo una ye nzimbuzani
kafete vaika kikulu kanti tufete talanga vo entingita kwenda awe yinina omama nkanda nga we mikadilanga omambo maluku awe mikadilanga kiyendi kaka kuwau ndonga ya wantu kikilu sungula yetu andombe sungula yetu twatuka kuna zunga kia Afrika yetu kikilu tukwendelanga munchiza kinzenza kiyendi kaka ndonga ya wantu yasala teka emvuilu zao yasala teka mapango yasala teka enzo yasala teka makalu ankaka mpe enzo yakanda batekele mpasi vo batuikaka komwana okumputu wau kina vo vutulwa beta vutulwa ediambu dio kikilu dita vana kikilu mpasi kia dienkenda idina vo oyeno ovo yoyeto tusidi konso fulu tukwenda tufete talanga ntete awe ivondo eke vana fulu kia kina awe nkanda kikilu we mbakilao idina vo kwa kuno kwenda kiba vovele ko voke kukoti dia kantu kokota kwani kota kanti fete kwendela munanzila ya singama fete lomba kikilu wele kuna embashado vo ambasadi wele kwa kuna wele lomba oluve ovo vishtu muna mputu visa muna kifalanse muna kikongo vo luve wele lombo luve oya ovo bavene oluve lwaluna olendi kwa ku okota kuna ntiao kanti vo mukwendela kikilu kia malu vo nzila za nzenga wenda kotela kia malu wantu baba na kikilu mpasi wa undonga mpe ya wantu vo yakalavo ya isa kala okwa kunti ya imono nkalanga kanti kabazizi dilako wantu nkaka mpe babaka kale nkanda vo olendi vuando kwa kubaveno nkanda kanti kabazizi dilako babake nkanda bamana veta nkanda me nkaka kizeko kiti munzila bevete langa ankaka kizeka kakowau vo babaka mene bavutu ili kuna ntizeto kati weidi akabesinga vutu kilo kwa kwedina vo ediambu dio kikilu tutoma dio fionkono na kadi konsonsi ina isiku miani konso mfumu mpe olendi kuiza ye mambo mani ndina vo Donald Trump yani okotele ovutu kidi vana kimfumu vana mayala idina vo yani wizidi yesiku idina vo tutoma keba kikilu muna ndiati luzeto konso kuno kwenda toma fionkonona toma tala awe kikilu ndwa kilo kwa kuna vondweke kwa kuna wei mekadila ngoma mankanda sungula mankanda dia mdiantete dia mdiankanda dia nzole dia luku idina vo imoko nkelekea ovo insamu ndete mwamundinga ya kikongo mpasivo twavovela dio yetwa kongo idina vo luto masala nzambi kakala yeno kakala mbe yemakanda meno yoyo